Taub hau no na. Tus nas nyob tais no, peb noj na, cov kwv tij na. Peb noj nas na. No yog lub 2 hlis ntuj vas thib 2 yog. 2 hlis ntuj vas thib 2, peb tuaj yos hav zoov na. Lub caij no tua nas muaj ntsis nyuaj lawm, ces hnub no tag kis no peb tua tsis tau na, peb tua tau 12 tug xwb. Ces peb plaub leeg peb muab rau tus coj los ua noj. Qhov tias yog rau tus xwb tej zaum noj tsis tas lawm ces peb noj rau tus xwb. Muab thaij tseg ib xyoos laus lawm zuj zus ces muab thaij tso cia tau saib. Tso tsis ua cas li. Qab kawg, qab kawg, qab kawg. Puas muaj peb hnub, peb tsis peb hnub yog tso tas. Peb hnub kuv twb ntim tso rau hauv ne. Tso rau nrog roj nrog ntsev tib si. Txiv, cas koj qhov fim no qab luaj li. Vauv, tsis yog txiv yog vauv. Yog vauv qhov fim mws. Ob, kws Nchaiv Vaj, koj yog tus uas hluas koj cas koj keej luaj koj tua tau ntau luaj li. Tsis no, noj tsis tas. Cov phooj ywg sawv daws na los nrog peb noj na. Los nrog peb noj. Peb nyob teb chaws no ces hais txog yuav noj nqaij xwb ces nqaij tom tsev yeej noj tsis tas na. Tab sis yog kev yos no ces yog kev ua si ntawm peb cov txiv neej. Yog tej nas no yog tua tau tus puav los coj mus tso tom tsev los zoo nkaus noj tsis qab ces peb sawv daws sib yaum tuaj noj tom hav zoov na. Muaj caij no los sawv daws ho sib yaum tuaj noj. Lub xyoo no tseem tshuav ib hlis, ib hlis txwm nkaus ces nyuam qhuav yog vas thib 2 xwb tseem tshuav ib hlis ces tseem muaj li tsib vij, tsib hnub rau hnub tej no tuaj noj na.